Hola, buenos días. Aquí estamos en la finca ahora. Yo soy Craig. Vamos a hacer un video ahora para celebrar nuestros 2000 suscriptores. Muchas gracias a ustedes. La idea del video ahora es, vamos a hacer una vuelta de la finca, un poco enseñar la evolución de todo. Empezamos. Estamos en la parte más arriba de la finca y es un momento muy guapo aquí en la finca porque llovió un montón aquí. Llovió más en 3 días que en los 2 últimos años. Entonces ha salido, ha explotado todo y está creciendo como loco muchas cosas. Entonces es muy bonito, es un momento de alegría aquí porque cuesta tanto por falta de agua arrancar las cosas aquí. Y ahora la reacción ha sido espectacular. También quería presentar a el nuevo miembro de nuestra familia, eso es Valkyrie, es la gran protectora de la finca. Esta es la cantera más arriba de todo. Eso es nuestro sitio para estar, para jugar, para tomar algo. En otros vídeos enseñé cómo estaba plantando árboles para dar sombra, para proteger un poco este espacio. Y han crecido mucho también aquí ahora. Estos son todos árboles de apoyo. Hay muy pocos frutales en esta cantera de arriba. Es una cantera muy compacta, no es lo mejor para tener frutales. Hay algunos frutales aquí, pero más la idea era aquí de tener protección del sol, del viento, y donde podemos celebrar un cumpleaños y cosas así. Entonces tengo una pimentera falsa que ha crecido un montón ahora, solo tiene 6 meses más o menos. Tenemos causuarín para proteger del viento, súper resistente. Detrás hay un flamboyán para dar sombra. El sol siempre viene de este lado, entonces va a dar sombra donde vamos a tener las mesas. Dejamos muchas plantas autóctonas. Eso es tabaiba, por ejemplo. Hay mucha tabaiba aquí, hay mucha vinagrera en todos lados. Eso es verón. El concepto ha cambiado aquí desde el principio hasta ahora. Ahora estoy dejando esas cosas autóctonas para ayudarme y proteger la finca mejor. El baño seco ya terminamos ahora. No falta nada más de hacer. Me tardó mucho tiempo hacer el lavabo, pero por fin está todo conectado. También es un sitio un poco un almacén cuando no estamos con una fiesta o algo aquí. Hay mucha bugambilla. Bueno, la idea de este espacio, como he dicho antes, es para ser un sitio bonito y para disfrutar con la familia. Estoy cada vez más convencido que hay que tapar el suelo, entonces planté este año muchas batatas de comer, pero más importante aún es que tapen el suelo, entonces hay mucho de esto. Es un árbol de paraíso de mi hija, que ha crecido un montón ahora también. Este pequeño espacio aquí enseñamos en otros vídeos también, es un espacio muy importante para toda la finca porque viene agua de los aguas negras, creo, del vecino. Entonces hay mucha humedad aquí en el suelo que no hay en el resto de la finca. Plantamos aquí hace un par de años ahora. Granadas, por ejemplo, flamboyán para dar sombra a todo. Un pequeño huerto ahí de mi hijo que tiene un par de cosas plantadas y está muy bien, ha cambiado mucho aquí. Está creciendo muy bien. Estoy podando ahora. Siempre podo un poco todos los años, pero no como este año, que hay este momento tan especial de... Tenemos más cantidad entrando por la lluvia ahora que estamos perdiendo por evaporación. Entonces puedo podar más fuerte ahora. Y es importante para la biomasa en el suelo y todo esto, ¿no? Eso es un suelo lo más grande de toda la finca, de profundidad, y tiene, no sé, 10 metros de largo. Ahora puse micelio también, entonces con toda esta agua del mes pasado, la micelia, vas a empezar a hacer un buen trabajo para hacer todo más fértil. Es un sitio muy curioso, esta pequeña esquina, porque es súper fértil.
Hay mucha materia orgánica aquí también. Tenemos papas saliendo ahora. Planté un par de papas un año aquí sin riego. Y ahora está saliendo cuando hay una lluvia fuerte. Salen por sí mismas porque siempre quedan un par en el suelo. Entonces vamos a tener unos kilos de papas aquí sin hacer nada. Entonces bien. También se ve las granadas están creciendo muy bien aquí y tampoco tienen riego. Entonces un árbol importante para el desierto en todo caso. También esto ha crecido un montón, no tiene riego, es una acacia, creo que es una acacia majorera, ¿sí? Ahora no hay abejas, pero a veces está lleno de abejas también. No tiene riego, ha crecido un montón en 2 años. Ya lo he podado varias veces y así está. Repito, estamos en un gran momento aquí por la lluvia y eso va a ayudar con todo, va a ayudar al suelo a hacer más rápido la descomposición de todo para hacer el suelo más rico y mantener mejor el agua. Pero también todos los árboles tienen crecimiento rápido, grande ahora y es por la lluvia también. Y también llevamos mucho tiempo aquí intentando tapar el suelo, intentando proteger el viento, bueno, muchas cosas. Sí. Y la lluvia ahora ha arrancado todo y ahora mi esperanza es que va a crecer muchas cosas y va a estar mucho más protegida la finca después por ese crecimiento. Llevo mucho tiempo trabajando esto, lo rellené otra vez de materia orgánica, puse hojas a todo alrededor para mantener la humedad en el suelo, hay micelia en los 2 suelos aquí, entonces llevo años preparando este sitio. Bueno, por fin vamos a ver los resultados con esta lluvia y el año que viene creo que va a cambiar mucho aquí. Seguimos con la vuelta aquí. En otros vídeos hablamos de este bancal. Este es mi pequeño sitio para plantar un par de vegetales. Este año tenía mucho amarante aquí, que es una planta importante para nosotros, para dar a las gallinas, por ejemplo. Ahora voy a cambiar el sitio del amarante. Quiero poner muchos perennes aquí. Yo empecé con berenjena y una cebolla perenne también. Entonces, es mi idea para ahí. Es un suelo súper profundo también, con mucho estiércol de las gallinas y esas cosas. También hay otro aquí, que es mucho más joven. Hay muchos fijadores de nitrógeno aquí también. Tenemos gandul, eso es un gandul importante que no tiene riego y está creciendo muy bien, entonces muy importante aquí. Hay otro aquí, es guama, es un árbol muy grande. Esto es el árbol de guama que está dando sombra a mi pequeño huerto ahí. Ahora tenemos semillas. Había gente preguntando si les podemos dar semillas. Ahora tenemos muchas semillas de guama. Parece así por dentro. Comestible, la parte blanco. También la semilla se puede tostar, nunca lo he hecho. Es dulce, está algodón y la semilla está así, es así. Y salen muy fácilmente de semilla. Catero saliendo de no sé dónde. Hay mucho compost aquí abajo, entonces seguramente era por eso. No sé qué voy a hacer con ello. Voy a intentar, creo, sacarlo y plantarlo en otro sitio. Pero bueno, ya veremos. Llevo un par de días podando aquí. Estoy intentando dar forma a los olivos. No sé cómo podar un árbol de olivo, es un problema. Pero dicen en todos lados hay que tener la parte central abierta para evitar enfermedades y tener mejor fruto y todo. Entonces estoy intentando hacer esto ahora. En este momento de agua, de mucha agua en el suelo. Por fin se puede hacer algo de chop and drop, de cortar las cosas y dejarlas en el suelo para ganar biomasa. Tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6 árboles de oliva más grandes que tienen 5 años ya. Y era el primer año que teníamos aceite propio. Era un gran día. No mucho, pero por primera vez tenemos aceite y voy aprendiendo. Los olivos no son fáciles. Sufren por las moscas de oliva y para protegerles sin usar químicos no es tan fácil.
Entonces era un gran reto, una victoria total de tener nuestro propio aceite por primera vez. Voy aprendiendo, yo creo que el año que viene vamos a tener mucho más y después mucho más. Bueno, mucho trabajo para coger los olivos. Sin máquina no es fácil, es cuestión de horas y horas y horas de coger olivos. Entonces, rentable no lo es, pero tenemos aceite propio. Y es aceite de otro universo, es muy bueno comparado con lo que se puede comprar en el súper. Pero necesitaba 4 o 5 horas cada árbol para coger la fruta. Y cada árbol aquí me daba 20 kilos de olivos. Dicen 1 litro por cada 10 kilos, entonces puedes hacer el cálculo. Es aceite muy caro. Si me pago un poco por el trabajo, es súper caro. Entonces, sin máquina no es rentable, pero tenemos aceite propio. También estamos contentos con los patos que tenemos. Esa es nuestra madre estrella. Ha tenido varios hijos ahora, el año pasado y este año también. Los hijos están ahí. Estoy mirando mi rabo de gato también, me encanta el rabo de gato. Estoy cortándolo ahora para añadir materia orgánica. Hay muy poco que crezca así bien. Rabo de gato crece muy bien. Para la gente aquí es una plaga, para mí es un recurso. Esa es la cantera más joven de todo. Está en medio de la finca, pero antes intentamos cultivar vegetales aquí. Y fue un gran error, es el peor sitio por el viento y el sol. Entonces, más nuevo que planté hace un año más o menos. El diseño era mal en el principio, con verduras aquí, pero me daba una oportunidad después de hacer un diseño mucho mejor, con ideas mejores. Entonces, son árboles más adecuados para una zona así, con mangos. Hay muchos suelos aquí también, muchos árboles de apoyo. Va muy bien aquí ahora. Seguimos aquí en la parte más nueva. Tenemos aquí guanábana que está creciendo muy bien. Es más fuerte, no sufre demasiado con el viento aquí. ¿Qué más tenemos aquí? Lili pili, kumquat, cosas muy fuertes. El viento aquí siempre viene de este lado. Y este año lo enseñamos abajo también un poco. En los últimos años estaba trabajando mucho en proteger el resto de la finca. Tenemos varios mangos abajo y sufrieron mucho con el viento. Se caen la fruta cuando está muy pequeña, verde. Y por fin tenemos cierta protección, que teníamos un montón de mangos este año comparado con otros años. También es la idea de la lili pili aquí. Tenemos una línea. Al fondo hay pimientas falsas, cosas muy fuertes y resistentes que van a proteger el resto de la finca. También hay unos dragos ahí, hay una palmera abajo, una palmera canaria. Intento usar cosas autóctonas si hay opciones buenas autóctonas. Tenemos cada vez más hongos aquí, es un muy buen señal que estamos en el proceso de convertir nuestra tierra en algo más rica, viva y sostenible. Hay mucho hongo ahora con la lluvia. Hongo encima de paja y lluvia encima. Bueno, claro que va a salir hongo, pero hay mucho hongo ahora en todos lados. La palmera ahí abajo es preciosa, no tiene riego, es una victoria así también. Y era un regalo del cabildo en el mercadillo un día y ahí va. El vecino tiene una datilera y se cruzaron ahora. La fruta es súper rica, súper dulce. Normalmente la palmera canaria no tiene fruta dulce, pero eso sí es dulce ahora. Los guayabos aquí van muy bien. Hay que estar muy pendientes con los guayabos. Si los dejas demasiado en el árbol, se llenan de bichos muy fácilmente. Y también, como ven aquí, se caen al suelo. Pero es un árbol más rústico que el guayabo común y la verdad siempre ha producido muy bien. Es importante para mí, mi consejo a la gente empezando a tener un par de cosas que salen bien. Un poco da igual lo que haces. Y los guayabos rústicos es una buena opción para esto. Dan fruta dentro de un par de años y son fuertes.
Hablé de la granada en otros vídeos y es un árbol muy importante para el desierto también. Tampoco tiene riego. Creo que el único frutal, no, hay higos también, que no tienen riego, pero hay muy pocas cosas con nuestra cantidad de lluvia típica aquí que produce bien fruta. Y esta granada sí. Guayabo de fresa aquí se llama. Es una de esas frutas, es curioso que en el supermercado solo hay 10 frutas y es porque algo así no se puede vender. Son ricos, pero después de un día ya no son comestibles. Después de un día cuando lo coges del árbol ya no se puede comer. Entonces es imposible vender una fruta así. Pero a mis hijos les encantan y están mucho aquí comiendo del árbol. Es un árbol que es casi imposible vender la fruta, pero se puede hacer mucho con la fruta. Se puede hacer mermelada o dulce de guayabo, usarlo en un batido, muchas cosas así. Este año congelé mucho guayabo para usar en batidos después. Es otro árbol que produce muy bien y no te pide nada de trabajo. Hay que tener cuidado, como dije antes, con el otro guayabo, coger la fruta en el momento y no dejarles demasiado tiempo, porque una vez que un par se llenan de bichos, todos se llenan de bichos. Para nosotros no pasa nada esto, que es parte del plan, que tenemos las gallinas y si me pasa esto, es comida gratis para las gallinas. Hemos tenido muchos mangos este año y los mangos son súper ricos aquí. Tenemos árboles que producen mangos de muy buena calidad. Y era el primer año con muchos mangos, demasiados mangos para lo que podemos comer mi familia. De hecho vendí algo de mangos este año. Y los árboles son iguales, de grande, pero se ve por el otro lado que están mucho mejor protegidos que antes. Planté 2 aguacates aquí que han sobrevivido, han muerto un par también, pero es una fruta que comemos nosotros y que se vende muy caro ahora. Creo que todo el mundo está plantando mucho aguacate ahora. Perdimos muchos aguacates aquí, aguacateros, por el viento, por el sol, por condiciones muy adversas aquí. Y también necesitan su agua y no quiero plantar cosas que necesitan mucho agua, la verdad. Pero hago un par de excepciones con la idea de si puedo mejorar el suelo, tapar el suelo, aumentar la cantidad de hongos y micelia en el suelo, plantar cortavientos, bueno, hacer 20 cosas y más para usar mejor el agua, el poco agua que tenemos de lluvia. Bueno, planté 2 aguacates para tener aguacates para la familia ahora. Pero hay que protegerles. Esto planté el otro día y no está bien protegido, pero lo estoy regando a mano a veces. Y también hay que plantar las cosas en el momento adecuado, es el momento de lluvia aquí. Entonces puede ser que escapo así. Las guanábanas van bien aquí, crecen lento, pero están creciendo, pero están muy bien aquí. También es algo muy caro que se vende las hojas muy caras. Siempre nuestra idea aquí era sacar algo de dinero, pero también mejorar el sitio y tener comida nosotros. Eso es un pequeño vuelto de la finca para enseñar un poco cómo va aquí. Era importante para mí la vuelta también, veo muchas cosas que tengo que hacer, pero vamos evolucionando bien y aprendiendo mucho. Bueno, gracias por los 2000 suscriptores. Chao.